Kadu sih. Oh, ini karang tuh kayaknya. Ah. Iya, yaudah kena kerja di tibu, udah timah kali sebesar, yaudah kena saya kawan kecimurin. Mau dimang di sini. Yang sudah sebentar pasangan boleh beruntung. Oh. Di sini? Ah, kerung. Kerung misi plastik. Woi, Oke, ini B di Bali dong, udah tahu. be poleng. Ikan ini udah dipasut begini lah. Oh, ikan segini apa? Nah. Oh. Isi. Iya. Sama. Wah, sek. Masa? Kulit lagi ya. Woi, sampai malam.